Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Enn nouvo lalinn ki anons lafin mwa beni, Eid ul-Fitr, se fet pli inportan dan Islam. Dan bann moske, enn namaz spesial inn fer pou mark lafin mwa Ramadan. Fet Eid sinboliz partaz, lazwa ek rankont ant fami ek pros. Eid ul-Fitr inn selebre o nivo nasional gramatin dan Sunni Razvi Society International dan Port Louis. Premie Minis inn dir ki nou bizin evre pou konsolid nou tisi sosial ek nou bann diferans reliziez, se enn sours dinite. Gouvernman pe travay lor de proze agrandisman rezervwar parmi Laferm ek La Nicolière, enn kapasite ki kapav depas 5 a 32 milion met kib delo pou La Nicolière. Ek lor plan internasional, explwatasion bann mineral dan lamer kapav revolisionn sa lindistri la, selon lotorite fon marin l'ONU, ena enn kad mondial ki finn met sir pie ki kapav tranzisionn lekonomi bann mineral. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد. Madam, misie, bonswar. Enn nouvo lalinn ki anons lafin mwa beni, Eid ul-Fitr, se fet pli inportan dan Islam, enn zourne ki finn koumanse avek bann lapriyer zordi dan bann moske, enn namaz spesial inn fer pou mark lafin mwa Ramadan. Dan Mahebourg, Jummah Mosque existe depi 1870, e sak lane, alokazion sa fet la, plis ki 1500 fidel asiste a bann lapriyer gramatin. L'Eid ul-Fitr, se enn moman pou zot rapros zot plis avek le Tout-Puissant e pou zot ranpli zot leker avek bonte ek lape. Inpe avan 8 er, Swalatul Eid, dan masjid, enn lapriyer spesial ki dir dan bann moske zour Eid ul-Fitr. Eid ul-Fitr, se enn mwa sakrifis, enn mwa sakrifis, ou leve gramatin, enn routinn ki nou pa abitie fer normalman dan nou lavi, me nou fer enn ti zefor, normalman, ena boukou bann dimoun neglizan, me dan sa mwa la, kanmem travay, kanmem ki kantite zot ena pou fer, me zot trouv enn letan pou vinn zot lapriyer, e sirtou zot fer plis namaz e zot pli zenere. Eid ul-Fitr mark lafin enn mwa pasians, sakrifis ek karem. Sa fet la, li sinboliz osi partaz. Bann fidel ki vinn, ki res karem, zot vinn fer iftar isi, nou partaze, nou pardone, e sirtou, se mem le bi dan lemwa Ramadan, pou nou res ant frer, frer, ant ser, ser, nou gard lamitie. Pou selebre lafin Ramadan, met enn laksan osi lor fraternite, rekonsiliasion ek pardon. Eid ul-Fitr inn selebre o nivo nasional gramatin dan Sunni Razvi Society International dan Port Louis, enn seremoni ki finn deroule an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Pandan so intervansion, li'nn dir ki nou bizin evre pou konsolid nou tisi sosial. Nou bann diferans reliziez, se enn sours dinite. Pravind Kumar Jugnauth inn reafirm so soutien avek lepep palestinien. Eid Mubarak to all Muslims. Bienvenue. Eid Milad Party, swa selebrasion Eid ul Fitr o nivo nasional, se enn tradision ki remont a 40 an. Sunni Razvi Society International reynir ainsi bann personalite pou mark sa levennman la. Seremoni la finn koumans par resitasion bann verse Sin Koran. بسم الله الرحمن الرحيم. Apre 30 zour karem pou Ramadan, Eid se enn moman rezwisans pou bann mizilman. Sekreter zeneral Sunni Razvi Society finn notaman evok larmoni ki ena dan Moris. Nou kontan pou konstate ki a Moris, nou fer nou bann kilt, nou fer nou bann aksion reliziez dan tou liberte. Nou swiv nou relizion, me anmemtan, tou bann relizion ena enn responsabilite sosial pou kre linite, pou kre larmoni. Fet Eid, dapre Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, se enn bann refle linite ki ena dan Moris. Li dir ki nou bann diferans, se samem sours nou linite. Se atraver bann fet kouma Eid ul Fitr ki selebre avek enn gran ferver, kot ena lespri de partaz, ena lazwa, nou montre ki manier nou ena sa lespri de tolerans la, lespri dakseptasion. Premie Minis finn par ayer evok bann konfli ki ena dan bann pei Sahel ek osi konfli ant Lisrael ek Palestinn. Pravind Kumar Jugnauth finn fer resortir ki Moris finn touzour soutenir pep palestinien devan bann linstans internasional. Li pe demann a lapopilasion kontign kontribie finansierman a Téléthon. Kan mo ti al dan le dernie some a Linion Afrikenn, mo'nn intervenir, parmi autre chose, pou dir non selman nou solidarite avek le pep palestinien, me pou demann enn sese-le-fe imedia. Sak rezolision ki finn amene o Nasion Zini, nou Repiblik Moris inn vot an faver de sa bann rezolision la. E la, resaman, ti ena enn rezolision de Lasanble Zeneral de Nasion Zini an desam 2022 pou demann Lakour Internasional de Zistis pou enn lavi konsiltatif pou violasion de bann drwa de bann Palestinien par Izrael. E par laswit, an zilye lane dernier, Moris, nou finn fer nou soumision an ekri devan sa lakour la. An fevriye de sa lane la, nou bann avoka finn fer, mo bizin dir, enn gran pledwari pou drwa bann Palestinien, pou ki zot kapav gagn enn Leta indepandan e viab pou zot mem. E mo kapav asir zot ki nou pou toultan donn nou soutien an faver de lexistans d'enn Eta palestinien. Pravind Kumar Jugnauth finn osi koz lor soutien gouvernman pou permet a Urdu Speaking Union aranz so batiman ek osi lor peyman pansion a bann vev kominote mizilmann. Dapre Premie Minis, bann relasion avek Larabi Saoudit zot aple pou konsolid zot. Li dir ki ouvertir enn lanbasad saoudien pou biento enn realite dan Moris. Touzour pandan selebrasion Eid dan Sunni Razvi Society International, Prezidan Larepiblik inn dir ki linite koumans dan lafami ek viv ansam ant diferan kominote se bote nou pei. Bann lezot intervenan inn osi pran laparol. Dan Sunni Razvi Academy zordi, Lord Mayor finn evok bann prinsip ki finn gid bann fidel pandan mwa Ramadan. Se tre inportan ki nou ankouraz nou bann zenn pou gard mem disiplinn e izienn de vi ki zot ti ena pandan Ramadan toutolon de lane. De so kote, lider lopozision dir ki Ramadan finn enn period introspeksion pou bann mizilman. Zordi ankor, li fer mwa plezir rann omaz tre sinserman a limans kontribision de la kominote mizilmann o devlopman sosial, kiltirel e ekonomik de lil Moris. Kanta Prezidan Larepiblik, li finn relev lape ek tolerans ki regne dan Moris. Nou pe viv dan enn pei kot ena lape, ena latolerans, kot sakenn konpran zot kamarad, e osi, li inportan osi ki zame nou pran bann zafer kouma enn aki. Mwa, mo panse ki linite, li koumans dan lafami. Se lerla ki nou kapav konstrir enn landrwa ini, enn sosiete ini e enn nasion ini. Sa bann selebrasion la finn fini avek bann salitasion a Profet Mohamed. Namaz Eid inn lir gramatin dan bann moske dan pei. Se enn lapriyer ki mark lafin zenn Ramadan. Bann fidel inn fer akolad ki sinboliz enn zes fraternel ki demontre lazwa ek boner ki partaze ansam ek bann meyer ve. Enn lekip MBC ti dan Beau Bassin azordi. Namaz Eid finn lir boner azordi gramatin dan bann plas lapriyer, kouma isi, dan Noor ul Iman Masjid dan Beau Bassin. Apre enn mwa karem, depi leve ziska kouse disoley, lakominote mizilmann pe selebre azordi Eid ul Fitr, fet de riptir de karem ki mark lafin Ramadan. يا الله يا رحمن يا رحيم، اهدنا الصراط المستقيم. Apre bann lapriyer, plas a bann akolad, enn zes bien sinbolik pou bann fidel. Lakolad, mousafaha, se enn tradision dan Lid ul Fitr. Kan de frer pe fer lakolad, se pa zis de lekor ki pe koste, me se de leker ki pe koste. Kan de frer zot pe fer lakolad, zot pe montre fizikman ki pena okenn animozite ant zot, ki ena lafraternite ant zot e ki ena lamour ant zot. Enn panse spesial pou nou bann frer ek ser ki dan Palestinn, pou ki zot sorti dan sa sitiasion la bien vit. C'est aussi et surtout enn zourne inportan lor plan spiritiel, puiske li permet revinn lor mwa karem ek fer lepwin lor bann aksion ki finn akonpli. Eid, se enn moman de rezwisans pou lakominote antier, parski apre enn mwa de karem, se laselebrasion mintnan, se le partaz, nou zwenn bann fami, partaz bann lexperyans ki nou pase dan Ramadan, e anmemtan, nou gagn ti sagrin parski nou nepli ena sa mwa Ramadan la, nou nepli ena sa kantite benediksion ki ti ena dan sa mwa la, sa inn fini, me anmemtan, nou kontan parski nou pe selebre, se enn zour de selebrasion pou nou. Eid ul Fitr, li met laksan lor fraternite, rekonsiliasion ek pardon. Eid Mubarak! Apre 30 zour karem ek sakrifis, kominote mizilmann pe selebre Eid ul Fitr ant fami ek pros. Lokazion osi prepar bann pla pou lokazion. Enn lekip MBC ti kot lafami Amod dan Beau Bassin. Pou lafami Amod, sa zour spesial Eid ul Fitr la, li plase sou sign bann tradision ki finn perpetie de zenerasion an zenerasion. Bien pase. Apre bann priyer gramatin, enn nouvo lazourne koumanse. Akot partaz, li res le met mo. Zour Eid, nou al namaz, nou vini, nou fer namaz Eid, nou selebre li ant nou fami. Lematin, nou leve, nou fer nou premie lapriyer. E pou mwa, se Eid, se lapartaz. Se pa zis lakominote mizilman, me osi enn partaz de tou le relizion. Parski la, Eid zordi, me tanto nou pou ale par kit gato kot bann vwazin, vwazinn, fami, pou tou lemonn. Bann pros ek osi bann vwazin zwenn pou savour bann douser ki finn minisiezman prepare. Enn lazourne ki napa konple san briani. Enn repa ki reyni antie lafami pou enn dezene. Sa bann moman pase ansam avek lafami la, li okip enn plas inportan azordi. Eid ul Fitr, se osi lokazion pou konsolid ankor plis bann lien ki inir nou. Eid Mubarak! Bann Indou pe gard karem Ram Navami, nesans Bondie Ram, ki pou selebre 17 avril, enn selebrasion ki etale lor nef lanwit. Sak swar, bann devo reyni pou resit bann kouple Ramcharit Manas, enn lokazion osi pou invok dees Durga. Ram, setiem inkarnasion die Vishnu, li konsidere kom enn exanp lakoz so bann prinsip ek respe ki li ti ena pou lezot. Nou priye li pou lape ek boner. Depi 9 avril, bann devo pe regroupe pou fer lapriyer dees Durga ek die Ram, kouma isi a Kalyan Bhavan a Quatre Bornes. Pandan sa nef nwit la, pou resit bann mantra ek bann kouple Ramcharitmanas dan bann tanp atraver lil ziska 17 avril, kan pou selebre Ram Jayanti, nesans die Ram. Pandan nef premie lanwit Chaitra Mas, ki premie mwa kalandriye indou, bann devo invok dees Durga ki reprezant lafors kreatris. Se enn peryod bien propis a lapriyer pou gagn benediksion sa divinite la. La suite, c'est après une pause pub. Suite à une réallocation de fréquences pour la télévision numérique terrestre faite par l'ICTA, la MCML procédera à une reconfiguration des fréquences sur les sites de transmission TV. Ce vendredi 12 avril 2024, à partir de 16 heures, les abonnés desservis par la station relais de Baie du Cap devront effectuer un nouveau scan des fréquences sur leur décodeur afin d'avoir accès aux chaînes de la MBC. Pour toute difficulté, les abonnés sont priés d'appeler la MCML sur le 675 06 02. Gouvernman pe travay lor de proze agrandisman rezervwar parmi La Ferme ek La Nicolière, enn kapasite ki kapav depas 5 a 32 milion met kib delo pou La Nicolière. Enn letid fek konplete ek Water Resources Unit pe atann rapor final avan angaz li dan enn konsepsion plis detaye. Lor plan internasional, explwatasion bann mineral dan lamer kapav revolisionn sa lindistri la, selon lotorite fon marin l'ONU. Ena enn kad mondial ki finn met sir pie ki kapav tranzisionn lekonomi bann mineral. Nouvel letan, enn kouran der leze pe sirkil dan nou larezion. Aswar ek demin matin, letan pou zoli, pandan lazourne pou ansoleye lor lil. Toutfwa, pou ena bann devlopman niaz dan lapremidi dan lesid avek bann lapli okazionel. Soley pe leve 6h20 ek kouse soley 18h01. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Lekip de la redaksion zwenn mwa pou swet zot tou enn Eid Mubarak.